Yāmeilu. Yāmeise. Latluishitda, aja ngashunwui program hi rāzangkahai manglā kachivali welcome sādalei. Varewui lairikli thāda kapihaidalei. Then I said to them, "You see the troubles we are in. In Jerusalem lies in ruins, and its gates have been burned with fire. Come, let us rebuild the wall of Jerusalem, and we will no longer be in disgrace." I also told them about the gracious hand of my God on me and what the king has said to me. They replied, "Let us start rebuilding." So they began this good work. Aruiwui zatvāki kaja rānyei kashina kachitheimige. Atam hi kateokha kasirot, kateokha delay sāhaira. Chiwui vang excuse sāmilu. Leader hi functionaries na sāmipamra. Opening hymn hi KKL number 510, theme song. Kala invocation prayer hi Leishingam Tungshang, PYF Secretary, Executives. Introduction and presentation hi Diner Gathering wui committee na khuikāmipamra. Souvenir release and short speech hi Reverend Doctor Thotreingam Chungva na sāmira. Pastor, New Tusom Baptist Church. Exhortation, Yurthan Machinao, Youth Secretary, ETNBA. Group activity hi athang thor hāngkahai thāda ithum human chain semlaga Bible recite sāra. Hi ashama kayangli mathang singkase. Kala aja hi interesting sālāk kahaiya topic, debate, mayar ngalā manglā rinshei kashi hi ava avāwui eina kharāna kaji hi ithum nganāngarumra. Kala result declare sākahaiwui thili khangachang laa 385 sāra, kala khangachang seihā hi Themyo Vashum. Archuwui interesting sālāk kahaiya event hiwui, matailāk kahai debate hiwui judge hi, sorry, debate speaker hi Unghonphi Talunao, Office Assistant, TNBC. Ana sāmira, kala hiwui mashun mikhui yangmikida leida khaleibingna, Worchihan Zingkhai, Ngahui Baptist Church, Arthur R Shimray, Kuirei Baptist Church, Chansung Yangya, Phungcham Baptist Church. Kala kachishat akha khani sāluihaoke. Kachikathā delegates, sonaobingna phākazāwui issue leiakhava, hiwui issue wui, hiwui premise wui ara, hi surrounding hili hotel la leikapta lei, chieina kachikathāna phākazāwui issue leiakhava, chilila chanvāmilu, zatla samphang sāra da pao mirāda lei. Kakhane sāda kachikathāna call of nature, ngachir khangai, ayarvā khangai thā leiakhava, issue wui backstage li leida lei. Mangāvākli phāung phāvā sālaga, ichiwui inconvenience la maleilākla ashina hili ngarānmihaira, chiwui vang chila kashichinmilu. Ara ithum katongana Vareli khayākashi sāda theme song hi 510 hi sāngarumsa, kala haokaphokwui seihā Leishingam Tungshangna sāmiranu. Saikorana pemilu. Kashikha Varivarali seisāsa. NTNBA Youth phāshok khamiya ithumli kasā akhava Varivara kachungkha ningshi. Saklāk kahai program mikumo ithumna ngarānlaga na mazangminiza, aja hikathā saklāk kahai aman, ringphāmeikap kahaiya Youth Triennial Gathering Varivara mungshung sāmara. Kha nawui leikashi, nawui lukhamashan, North li leida khalei yaron ngalā ithumbingli Varivara leishi khami chiwui vang, hikathā third Triennial Conference ungshung khangasek, kala samphang khangasek, ngarung khangasek chiwui vang kachungkha ningshi. Zimiksho kakhanewui ngashun Varivara service, narao khangazana ithum saikorana nawui sokhami khuikhavai, nawui kharinga tui nganā ngarumkhavai, kala activities saikora Varivara nawui mangāli ithum singkakhavai hall hili rāzanghaira. Kala arui ngashunwui program hili shuruk khuiki kaji saikorala Varivara nana somilu. Athumna ngarānkahai saikora na zangkhami manga eina mathālāk eina sāshapkhavai pangshapla sangmilu. Kala matailāk eina arui nawui kharinga tui khuirāmi kaji awui tunglila Varivara nana somilu. Mikumona, mavākashung mavākapai leisāpaishina. Kha nawui Manglā Kathara china ngasokhami manga china matuikashok, hāngkashok saikora nawui tui ngasāda nganākakhui ithumbingnala Varivara nawui kharinga tui chi akha khanimangla nganākhuida ithum mirinli kankhana tui akha ngasāda nganākhuishapkhavai chiwui vangla seisai. Program saikora hi ara nawui pāngli horkasang kho, na zangkhami manga china ithum ringphālāk eina sokhami atam ngasāda haokaphok kala kakup eina tangda Varivara ithum program saikora hi singkangaiya. Lumashanmilu, ngachomilu, yangmilu, saikora hi ithumli ngatangkhamiya Proshiyamei, nawui ming singda seihā kasā kho, mahaophok khangalaga rimeikapta program saikora hi nawui pāngli horkasangna. Nawui ming china atam sāda tekhamatei khuisāchingranu. Amen. Ojāli ningkashi kachungkha midalei. Aruiva introduction and presentation hi BYF Triennial Gathering Committee bingli atam midalei. Chiwui thili Ojā Reverend Doctor Thotrengam Chungvana souvenir release sākhavai khangarānmilu. NTNBA BYF leikhayang, sorry, leikhayang shun. Ithumna ara zakmai kachithei kala pānglan khami atam singkaluishitsa. Khare sāda angathor ithumli monolith unveiling sāmikahai Reverend Ayonsui Shingnaisui, Hunphun Baptist Church Pastor wui leishilāk kahai apreiva Kuirumva Loyin Shingnaisui ana khanganing khamiranu awui apamwui eina. Kakhaneli ithumli aja souvenir release sāmiki kaji Ojā Reverend Doctor Thotrengam Chungva. Kakathumali exhortation, ithumli aja exhortation khuikāmiki kaji Yurthan Machinao. Ara ishiwui debate wui speakers bing kala debate wui judge bingwui azak theingarumsa. Khare sāda debate wui speaker sāmiki kaji Kuirumva Unghonphi Talunao. Nana nawui apamwui eina khanganing khamikila. Debate wui judge Varchihan Zingkhai. Kala ali leishilāk eina ngasorāda khalei Kuirumva Susan, can you please stand from your seat? Arthur R Shimray. Chansung Yangya. Kala hili ngasunda ithumna nathumli leikashiwui zakmai kala ningkashiwui zakmai sāda presentation la kateokha ngarānmihaida lei, chieina ina aming hokashok tharan nathumna mathang mathang rākhuimi mamanlu. Kala ithumli presentation hi pānglan sāmikhavai ishiwui BYF Triennial Gathering Committee, Doctor Sirangamli hivak kashokmilu da honghaida lei. Khare sāda Reverend Doctor Thotreingam Chungva. Kakhaneli Yurthan Machinao. Unghonphi Talunao. Worchihan Zingkhai. Arthur R. Shimray. Chansung Yangya. Ishi host wui PYS chairman, Peterson Church PYS chairman, Somipem Yangyanala hili zatda leiakha, kala hili ngarumda leiakha, kashokmilu. Oh. LOC convener Thotchan R. Shimray. Rāda leiya, pāngkakphe chimang sāmsa. PWS Peterson wui PWS Vungamla Shimrang, PWS wui chairman Vungamla Shimrang, nanala hili ngarumda leiakha stage vak kharāmilu. Ha? Hina kakupa ngasāhaira, ningshilāk haira ko. Okathuili lairik kha kapibing, thihaiakha lairik ngasāhaowa chi. Aja zimiksho hili rākazipda khaleiya shitkasanga saikora, ithum arui thihaosi kajiya, na hi khi ngasāhaora? NTNB Baptist Youth Fellowship wui kakathuma Triennial Gathering hiwui souvenir New Tucson Baptist Church wui pastor ina, Avāva Varivara, Anaomayara Varivara, kala Manglā Kathara Varivarawui ming eina khalā khamina. Northern Tangkhul Naga Baptist Association, Baptist Youth Fellowship, Third Triennial Gathering, 11 to 14 December 2024, The Beauty of Christian Youth, 1 Timothy chapter 4, verse 12, souvenir. Hi kapāmi kachiva sokhami yang sāranu. Amen. Minute 1 youth bingli hi hāngngai. Ithum hili kharā hi, ithumwui manglārin, yaruirin, kala dharmarin hi haksang khavai, reisang khavai, chuimeida okthui khavai kasāna kaji hi ithum saikorana mayararda shitsanga. Leikashiya yaron ngalābing, ithum khare awo ayiwui pheichon chili zatchon machila, phākhameiya apong khuirā khavai Moseswui khararchan ina hithāda hāngngai. Moses hi Egypt ngaleili zingkum 400 Egyptnaobingwui culture, aramwui shiyan chikan, wortamrim tamkhuiser haida, ara iwui miyurli ina thanshap haora, ina khangachei khuirāpai haora da a perform sāi. Kha awui performance chi, ana sāda khaleiya ot mangā chi, awui miyurnala ali matheithuwa. Chiwuivang perform sālaga mamashungkhuirarthu kida, kala awui miyurnala ali matheithu kida, a reform sāi. Reform kasā chi khikathāda sākhala jilaga, awovawui ramli vālaga zingkum 400 reform sākhavai a chili vāda humility hi vātamma. Tākui kahai, acham kaphā, kala langkaso makhalei mirin chi atamkhui kahaiwui thili, zingkum 80, 40 years ana Egypt li pam, kala another 40 years awova Jethro-wui ramli pam, da 80 years tamkhui kahaiwui thili ana Varivarana ali hokhuida Egypt ngaleili chotlāk eina leida khaleiya awui achinā ngarāli, Israel miyurli ana kathān samphangai. Ithumwui mirinli okathui hi ngacheisei jiakha, ithumwui manglārin hi ngacheisei jiakha, ithumwui dharmarin, phasārin hi phākhameiya transformation khuirāsei jiakha, number one, informed state hi darkar sāi. Tamkachithei nganākhui kachanglaga, shikhui kachanglaga, kuphaira, i ara themhaira kaji tharan perform stage hi rāki kajina. Perform sālaga, nana sālaga maungshungthuakha, khangachei hi darkar sāya reform hi. Kala reform chi sālaga mangacheithuakha reform sāluishitra, kha mashālākla na reform kasā chitharan transform hi rāki kaji. Okathuiwui Vareshiwui chakhanala da Triennial Gathering mayonkhavai, ishila mayonra da mayonra rālaga culture. Tangkhul ngaleili, Vareshinaobingwui ngachaili, money culture, pheisāwui phanit phanao khamayon hi puihaira. Maleiakha mamayonthura kachina phāmei. Na leiakha, kala mashungkhameiya apong chi kathāda ithum mayonakha phārakhala kajipa chi reform kasā chi darkar sāi. Aja zimiksho ithumwui khayāshi khangayiya Ojā Wungshang, NTNBA Baptist Youth wui secretary, kala Triennial Gathering hiwui convener Dr. Sirangam, ani khaniwui team li appreciate sāi. Hikathā aman kasaka atam, ajakumva ngateihāng eina pheisā makasinga mili souvenir la release sāngasakra, philan la host sāngasakra, khikha pheisā mapomara kaji theilaga ila, yes, kachina. Kha aya, angathor, athumva pheisā miser. I miakha athumwui kaphaning chi sākhaimihaoni kada i tharingda khalei. Mamimara. Athumwui kaphaning chi masākahai mimara. Maramva, money culture hi masāngaithukida, athumna ithum khalattana hotkhanā hi eina semkalākra kaji sāhaokida, New Tucson Baptist Church wui pastor kakhalan maleilala, yes, kaji. Pheisā eina sāsi kaji i marāmara. Ningshilāka, youth saikora manglārinli mathukhameiya, reisangkhameiya, sokhameiya zimiksho Triennial Gathering sāserranu, rāzipkahaiya naongalāva ngarā, naomayara ngarā, inaongarā nathum saikora ringkaphā eina hili akhamala khanaothangla pamda manglāwui zatkhan mathālāk eina, mashungrik eina thotchir khuilaga kachichāwui shim church li hanungserranu kaji iwui seihāna. Ishi shimkhurwui, ipreiva̱wui seihā kasāwui achak sāda nathumli leikashiwui envelope na akha mira. Hiva khikha presentation vā maningmana kha nathumli leikashiwui love letter na. Ithumwui convener, Ojā, ithumwui Doctor Sirangamna khuimira. Phonda atam khuilāk haoka aram, i marānganingluila. Arui mahāng, Ojāna ishili seihā kasā eina ngasoda leishilāk eina ithumli 10,000 hi ngarānmida lei. Chiwui vang ashi shimkhurwui vang kala Ojāwui vang ithum katongana apāng phemsa. Ningshi. Introduction and presentation khuimi kahaiya, kala souvenir release sāmi kahaiyabing saikorali ningshishi haira. Ara, souvenir Ojāna arui release sākahai hi, church kachivawui department, women, youth, kala church wui copy avaripda ngayarmira, samphangpaira da hāngda lei. Kha kachikathā individual na khuiakhava rupees 100 per copy hi, chithāda aman chi leiya. Chieina mi kachiva rāzangkahai ithum katongana kakatom sāda copy ava khuimisersa kaji hi request sāda lei. Arava exhortation hi Yurthan Machinao, Youth Secretary, ETNBA. Rilāk eina iwui khayākashi kala ningkashi Northern Tangkhul Baptist Association wui Executive Secretary, kala aja triennial hiwui akhoka sālaga yongshang yongta sāmida khalei, ishiwui Youth Secretary, kala program hiwui convener, naniwui colleagues bing, aniwui colleagues bing, saikorali iwui khayākashi mida leiya. Kala program hili sharuk khuimida khalei ojā ngarā, kasotnaobing, nathum saikoralila iwui ningkashi khayākashi mida lei. Kala rāzangkahai saikorali Eastern Tangkhul Naga Baptist Association wui, chili leida khalei yaron ngalā saikorawui salamla mida leiya. Kala Zingsho luiramli North wui eina pastor rāsāda khalei athumbingwui salamla kahāngmilu da hānghaida, i athumwui salamla nathumli latluishitda chila hāngchiphunngaiya. Atam mazangla ina kapikahai theme chili, aya ojānala mathālāk eina maikhaimihaira, angathor ojā akhanala mathālāk eina matuimihaira. Aniwui chili thāda kakatom sāda, kala aniwui chili thāda repeat sāda hāngki kachi tuimana. Theme hili kapisangkahai, The Beauty of Christian Youth, Youth kachi chi, by nature eina youth kachi hili beauty kachi hiva thāda zangkahaina. Kha hi without Christ, aja beauty hili without Christ eina ithumwui ngasotnao kachungkha chikhurli pamda leiya. Kala ithumwui ngasotnao kachungkha bedli khananglaga, maishilaga, shimlungwui eina kayāng mashoklengla tarākha pamda leiya. Aja rāzangkahaiya yaron ngalābing, khangachā eina yaron ngalāwui hiliva, thāda beauty kaji hiva, khamathā kaji hiva zangphalung kho. Kha hi Khrista mazangthura jiakha, church la rot marat ngasaka. Church wui record la hibing hina makhao ngasak china. Avāvālila mapivā ngasakmana. Church wui khararnaobinglila athumna rekhareka. Kala khongnainaobingla khongnai sākhangarumwui ringkaphā maleimana. Kala chimang maningla ithumwui ringrumda khaleibing, ngasotnaobing, avāvābing, khararnaobing, tarākhawui ningli chingri kahai mazangmana. Youth akhawuili, youth akhawui nature chili, azak khamathā mathāda maithong kahor hi zangphalung chinda, phasā khamathā kaping kapang kaji hi chotlala, kasā khangasāmkhui kachot chi vānkahai. Thailaga, zālaga, ngalāngda digest sākahai. Pangshap kakān makhangavā, appetite kakān makhangavāwui, by nature eina yaron ngalābingwuili chi kazangna. Chi zangda khalei hi, Khrista mazangthura jiakha, hibing hina yurlila, church lila, khulila, shimkhurlila, na khalattalila, thāda maishi ngasaka, khanang ngasaka, kala khamathā akhala maleiluimana. Chiwui vang eina aja rāda khalei yaron ngalābing, apam katāwui eina tuikhur akha khanimang sālala, aja ithumwui thot hili, yaron ngalā sālaga leida khalei hili, Khrista kachi zanglaga ithum yaron ngalā sāsa. Chithāhaiakha ot sāshokki kaji hili sakhana maleilākmana. Pangshap jiakha ithumwuili leihaira, thangkhamei jiakhala ithumwuili, ithumwui youth bingwuili khalei eina da, knowledge hi athumwuili limit malei chinda, tamkakhuiwui pick up hi athumwuili limit malei chinda, kha chi Khrista mazangthura jiakha, Varivarāwui thangmet chi matamkhuila, Varivarāwui wuklung chi mavātheila, okathuiwui vātheikahai, Varivarāwui ningkachāng chi khikhala kaji maphāthuihaila, okathuiwui phāshokhai, phākahai chitharan, zangkashi kachungkha rāshoka. Kala okathui hi thāda thuinamlāk kahai okathui onhaoki kajina. Chieina aja ithumwui youth bing, akhama ithumna akhokka sāki kajina, akhama akui sālaga pamki kaji, aja yaron ngalā sālaga leida khaleibingna. Akhamana head of the family wui, head of the institute wui head akha sālaga pamki kajina, institute akhawui head sālaga, family akhawui head sālaga, ava sālaga, avā sālaga pamki kajina. Hitharan hili, aja atam hitharan hili nana Khrista zanglaga nana youth akha sākhuihaiakha, chiwui eina ringhaiakha, akhama nana chiwui stage kharā chitharan, nawui society, nawui family, kala nawui environment leida khalei khongnaibing, church bing, kala nathum ithumwui khapān hili ringphāmeikharki kajina. Chiwui vang eina leikashiya yaron ngalābing, aja nashiwui theme na hāngngaida khalei hi, ithum by nature eina youth kajiwuili beauty kaji hiva lei kho. Kha hi Khrista mazangthura jiakha, hiwui khamathā khala mashokmana. Chieina Khrista kazanga beauty va chi sālaga, hiwui eina hanungsersa kaji hi saikorali yāngchiphun khangaina, ningshilāk haira. Ojāna exhortation atam thālāk eina khuimi kahai ningshinaira. Aruiva debate wui atam rākahaina, speaker na do's and don'ts wui atam khuimira, kala judges bingna awui seat, athumwui seat khuimamanda leilakha, aja rāzang kahaiya debaters bingwui aming pāshokmige. Ajawui church chikona participate sāmikida leida lei. Church avali speakers khani rāda khaleina, mover akha, opponent akha da. Khare sāda Makanmi Horam CI Khunou, Chingjar Horam CI Khunou, Johnny Shatsang Hushu, Ungshimla Shatsang Hushu, Chanring Luiram Longpi Kachui, Thanshok R Shimrei Longpi Kachui, Thanmichon Horam, Viewland. Ngayaiza Shimrah, Viewland. Thothing Soro, Chingjaroi CV. Lumrei Tamang, Chingjaroi CV. Ungmayo Kashung, Phungyo. H.A. Rintharwon, Phungyo. Thotrei Shangnam, Luirei Shimphung. Eunice K.S., Luirei Shimphung. Solon Horam, New Tusom. Sosophi Shatsang, New Tusom. Ngaransem Khutai Khangkhui, Phungthar. Varethan A.C. Khangkhui, Phungthar. Aruiva speakers na awui do's and don'ts wui atam chi khuimilu. Kala debaters bingnala kachichā ngarānmikahai seat chi khuimilaga, hili lottery tie draw athumwui serial number la table hili ngarānda lei, chieina nathumnala chila kharā khuimilu. Rāzangkahai shitkasanga saikorali latluishitda Tangkhul Naga Baptist Convention wui office wui eina ringkaphā salām miluishitda leiya. Kala ishi NTNBA wui avāva sāmida khalei, ishi Executive Secretary Reverend Tamreingam, Youth Secretary sāmida khalei Ojā Wungnaoshang, Pastor Reverend Benedict, kala Triennial Conference wui, Triennial Gathering wui convener and committee functionaries bing katongali khayākashi khami eina sāda, arui debate wui speaker akha sāda ina hi hāngngaiya. Ishiwui hi yangra kajiva ishi judge bingna atam khuihaora maning, chiwui areas li hithāda yangmira kho kajiva athumwui eina nganāsai. Kha debate speaker akha sāda iva, avala akha sākahaina i hi. Ava akha sāda, iwui, avawui role eina kathāli khalei kajila nganāra. Naongalāva akha sādala nathumna matuida khalei chi kathā khalei chi ina yangki kajina. Matailāk eina ina participants bingli hāngkhangaiva, ithum hi ngaphat ngayat sāda khalei hi ngamaki kaji maningmana, mili hurt sākapai tui mashichinasei. Vareli yangkalaga Jishu Khristawui khamathā chi, Christian youth wui khamathā chi ithum chitheisei kaji hāngngaiya. Kala rāzangkahai ithum saikorawui ot ngarut chiva khikhala jiakha, matuida khaleibing hi, athum hila sermon akha ngasāda rāmatuikida khaleina. Athum hi ngarān kazakzaklaga rāda khaleina. Chieina ithumna seihā kasā eina ngasolaga nganārumsei, kala katom misei. Ara ishi judge bingna atam chi khuimiranu, atam kayākha mira khalei chila nana ili hāngmihaolu chi, athishurda ina signal khami chi, nathumnala chi instruct sāmihaolu, ningshinaira. Hello, hello, check. Hello. Khangarān sāmahungda leilakha participants bingli lot hi pick rāsāmihaolu kaji hi request sāda leiya. Participate sāki kajibingna lot hi pick rāsāmilu kaji hi latluida request sāluishitda lei, ningshira. reikasang kankhanā leisākha jina iva. Participants bingna seat khuimiserlu. Ithumwui speaker na mangāli pamda lei, awui right hand side hili movers bingna pamra, kala awui left hand side hili opponents bingna pamra. Chieina participants bingna kachichāwui seat chi kākhuimiserlu, kakaina nathumwui tight row la rākhuimipaira. Movers bing. Movers, movers. Movers na. Opponents, movers. Movers, opponents. No, serial number. Serial number 1. Movers ko. Yeah, isa. Number 2. Movers. Kida, Chanring. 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 Issue hi haophok khavai sāhaosei, arui participants bingli kachungkha ringkaphā phongshokda lei, nathumna ithumwui yaron ngalāwui sāran mathālāk eina otsak kala ithumwui reasoning dialogue hili zangra da nathumna shokhai chiwui vang kachungkha congratulate sāda lei. Thāda arui participants bingli instruction thāda ishi judge kathum leida lei. Laga ishi judges kathumwuili thāda kathāda score sāra khala kaji chi teomeikha hāngmige chi nathumna mathālāk eina nganākhuilu. Nathumwui content kasemli paimei khavai vang. Rimeithuida clarity and delivery chili yangre. Clarity and delivery chili khi zangra jiakha nana tui matui chi double zatli ka mazatli. Ya? Tui chi shengda matuili ka mamatuili da. Nawui phasā movement chi confidence lei ka maleili. Na yaruili engage sāli ka masāli. Kaji chi chang, chili delivery eina arui clarity, chili 30%. Shākhuili 30% chi, chili yangra. Kakhaneli content and evidence. Content jiakha ishili topic mikahai. Mayar ngalāwui manglārin saishi kahai ava avāwui eina kharāna kaji chi. Chili ngaheolaga, nana topic chili point eina khi matuili, out of topic li kathāda matuili, kajipa chi, chi yangra. So, Second important thing, content chili 40% yangra. Content chili chang. Kakathumali, engagement and rebuttal. Nawui opponent, arui issue hi mover eina opponent leidalei, or proposition eina arui opponent leidalei. Chieina mover pāshili nana kathāda reason sākādalei, ngahānkādalei. Chang? Nana nashili attack kasā tharan, nana kathāda nawui confidence leidalei kaji chi yangki kajina. So, akshina revise sāmiluike, khare sāda clarity eina delivery, chili 30% li yangra, kakhaneli arui content, nawui content, topic chili, nana khamatui chili 40% eina yangra, kakathumali rebuttal and engagement. Nana kathāda nali, nathumli khangahān tharan, or movers pāshina, opponent pāshina khangahān tharan, nana kathāda ngahānkā, kala nana kathāda react sā, kajiwui pongli chi yangra. Instruction maningmana kha just a suggestion. Arui, don't get too emotional. Ishiwui speaker arui participants bingli emotional masāpaimana kho. Chang, ngamusāda kharam maningmana kho. But this is a dialogue. Thāda phaninglu. It's a dialogue. It's a dialogue. Don't get too emotional. Emotional sāakha, you'll never get something good out of it. Ngamu, malung vātlaga, pach number 2 pa chi taran, zao zao de, malung vātpaimana kho. Khare sāda chang, it's suggestion. Kakhaneli, don't get too personal. Okay? Personal sālāk eina makhuingaroklu. Personal sālāk eina makhuingaroklu. So don't get too personal. So those are the two advice. Ara ishiwui last phaningki kajipana atam. Atam hi 3 minutes na per participants li mida khalei hi. Chang, 3 minutes total. Kala 2 minutes kakā tharan ishiwui speaker na warning. Ana microphone eina kathā sānikhala matheithura. Kha ishi speaker na warning mirāsāra. Nawui 2 minutes kakā tharan. Laga 1 minute chili nana wrap up sākapai sāhaolu. Laga chi nawui atamna. Cho nathum katongli all the best. Yeah. Judges bingli akha note sāmingaiye. Movers wui hi serial number 3 marāmana. Chieina ashama marking li chi confuse sāpai shine. Serial number 3 marāmana. Hello, check, check. Thākhava ishiwui serial number 3 chi misākhava opponent bingna opponent na kaji mathāda hāngmihaosa, maning. Yang mover bingna mover na kaji chi khashengda hāngmihao ishi judges bingwui vang. Okay, thākha ara ishi serial number 1 na atam khuihaosa. Khayāshiki judges, speaker, judges, kala delegates rāzangsakhai nathum saikorali. Iwui ming Nangyaizā Shimrah hoi, ina Viewland Baptist Church represent sāna. Aja topic mikahai, manglārin mareikasang or sheikashi hi ava awowui eina kharāna kaji hi ina mai mashunghaida matuingaiya. I Hao Tangkhul, Varena somikahai atam hili, Vareshi masārangakha, kameoli fa phayālaga, Lungkui, Thingrong, shikeili worship sākazā atam chili, aruihon nathum ava avāna ithumwui generation curse, thotchanwui khonshikahai chi masāzatmikha, kathāda naongarā masheishimara chi hāngngai. Kakhane sāda, ava avā nathumla nao kapharāli lairik singkha mapharātamna, nao pharāda kathāda nganaokarakhala mapharātamna, kala ithum naongarāla rarkakha kathāda rarkarakhala mapharākamna. Kha ava avā nathumna nganaoka atam chili, nathumna invest sāmi papama, nathumna nganaoshaprada pharāchina, kala chiwui athishurda nathum expectation sāmingasakngai vang eina, ithum individuals expression hi sāthatmi, kala chimang maningla dictatorship sālāk eina, yo, ishi khongnainaova akva sālei, ishinaola sāngasaklākra da naongarāwui ningchāngpava mayangmila, tantena chithāda kasā china first root cause to spiritually weakening, or so to say, manglārin shekshi. Second sāda, nathum perfect sāi kaji maningmana. Let's go back to history. Noah, he was a good father. Jishuna chosen sālāk kahai mi akhana. Kha later on, he became a drunkard and a bad father. Let's go down to the list. There is a Jacob who lied. Moses, he was a murderer. And lastly, there is David, apple to the eye of the Lord, yet he committed adultery. My dear brethren, that's so sad to hear about it. 2 seconds up, 2 minutes up haira. Well, in Colossians, it's written, avāvana naongarāli chakshina da masālu, naongarā disappoint sāhaipashina ji. Kha aruihon kathāli, avāva yothuira maliptungai ungkha naongarāli example set kasāla mathāda kasā maningmana. Chilāngmeida, Matthew li yangthaida, your heart lies where your treasure is. If your treasure, your parents, is money and not your kids, then there is no promotion in spiritual life. So to say, a whole body is a family. And if the head is not functioning, that is the parents. Imagine how would the rest of the body function? Abraham, Adam and Eve, long story. Yet, anina makaphā kasā vang eina naongarā ahāshi chila history li theira, Bible li theira. Christianity hi nathumna is a set of rules da tamchitheikha naongarābing hina, they will question the authenticity of the faith. Thank you. Khayāshi kapaiva Ma'am Speaker, khayāshi kapaiya, khayāshi kapaiva mashun makhui yangmibing, arui nathum mangāli rākhanganing hi, ina opponent bench wui eina rākhanganingna kala iwui topic na, yaron ngalā manglā ringseisi khangasak hi ava avāwui eina kharā maningmana, kha yaron ngalā khalattawui eina kharāna kaji hili ngaphat ngayat khavai i kharāna. Tangkhulnao matailāk eina yaron ngalābing hi kathākhala jilaga, athum khalatta mai khayā samphang kahai atam tharan chili, kachui athakli nganing kahai atam tharan chili, ina sākakhuina, ava avāwui khangarān mazanglākla ina sākhuiya da matuiya. Kha phei ngaphokda, seisida, kongluisang kahai atam tharan chili ava avāna sākakhuina, ava avāwui matamchithei khamiwui mangā eina kharāna da hāngsera. Chiwui points bing chi ithum maisā eina yangtāngarum khavai sāsa. Ma'am Speaker, khare point li ava avābingna naongarābingli nganuida leilakha, nganaokhuilaga awui makāli pamda yokakā atam tharan chiliva, awui Vareshi rinrarkasang chi awui role kachungkha lei, ava avāwui role kachungkha lei. Chithā i chi sālala, ana rarkahai atam tharan chiliva, awui sākhangai, theithang khamei leihaoda, mashun makhui theihaoda, ana sākhangai kasā atam tharan chili ava avāwui kahāng manganāla zatthui kahai naongarā kachungkha lei. Chithāda sāhaiakhava mashun makhui theikahaiya nao china khamashung, khayon chi theitheilaga ava avāli phenchingda leiakhava, khamashung chili mahanungla, khayon shongfa chili phenchingda leiakhava, chi ava avāwui khayon sāra, yaron ngalāwui khayon sārakhala kaji hi phaningung ngasakngai. Kakhane point li, nganuida leilakha, ava avāwui, nganuida leilakha ava avāna mathāsek eina rarngasak khangaiya shongza chili zatngasak sālala, naongarā china shongfa kachichāwui zatkhangai chili zatkahai atam tharan chili, ava avā china kayākha hāngmachin sālala maungluimana. Khipāshi ava avāna nao hili pāranu. Minute 2 kaira kho. Khipāshi ava avāna nao hili pāranu da rākārakhala? Khipāshi ava avāna, khipākhashi ava avāna nao hili pāranu da marākāmara. Ma'am Speaker, iwui kakathuma point li, ithumwui ava avā honda lairikla matheimana, Bible la mapātheimana. Chithāhaiakha na ina awor tamkhuihailaga na khalatta, nali tamkasak kahaiya lairik, nana awor tamkhui kahai, na khalatta nganingshap kahai hi eina nganingkhuilaga, ava avāna iwui manglā ringseisi ngasaka da na thuinganingda thuimatuike kajila. Chiwui vang eina ithum saikorana machukkhuisa kaja, ithumwui manglā ringseisida khalei hi yaron ngalāwui eina kharāna, ava avāwui eina kharā maninglākmana kaji hili ina tharmingaiya. Kala mi saikorali nathumwui mindset kala lifestyle hi upgrade sālaga mi katongawui khayon, mi kateili khayon maphennalu kaji hi hāngngaiye, ningshilāk haire. Ina akshida hithākei ne. I hi masingluike, disturb kha kasā thai, iwui signal hi yanglu hi. Yang, khani taikha hithāoka, atam taikha hi, hithāoka yo hi liangmilu. Ningshi. Khayāshi phungki jiya, ajawui speaker, kala mashun khuiyangmida khaleibing, langmeida hili kazipda khalei delegates saikorali, arui ina, mover wui eina, number 2, mayarngalā mirin sheikashi hi avāvawui eina kharāna kajina hi mashanglāka. Khiwuivang khala jilaga, naongarā ithumli avāvana pharāda khaleoda, ithumli care khuimi. Kha rarkahai atam chitharan avāva kaikhana naongarā eina tangda mayangmi, naongarābingli mayangsangmirarthui. Nganuilakha naongarāna sāran, manglārinli ana zatran, church wui shongli ranu, Vareli kathāda theira, kala Vareli kathāda nganaimida okthuira kaji chiwui shongfa chi avāvana matipsangmirarmana. Khiwuivang khala jiakha okathui thāda ngalang kazār chili phaningthuihaowa. Naongarāwui vang mathāda mayangsangmirarmana. Kapi atamlila ngayā kachida khipākhana avāva khipākhana naongarābingli hokhuilaga naongarāwui vang seihā sāmida leida. Kala rarkahai atam chitharan shimkhur kayākhana avāvana thānda family worship leida leida. Kala worship chiwui alung chili avāva kayākhana, shimkhur kayākhana, naongarā avāvana seihā sāngaroklaga, Bible pāngarumlaga, kathā, chikathā otsak kayākhana sālikhala. Chithāda sāda, avāva kachungkhana hithā hithāda mayangsangkhami vang, kala nganuilakha ana theiran Varewui pao thāda, theiran saikora chi, example sāda Sunday school kathā chila, Sunday school kathā chila machihovāmana. Chihovāsai chila vaolu shimwui eina, vaolu jihailakhala mayangsangmiluimana. Hangkhung atam chitharan, nanao Sunday school vāka, mavākhala chila mangahānmana. Kayākhana, avāva kayākhana ngahānda leida. Hangkhung atam chitharan inao, inaongalāva, na aja Sunday school li Varewui tui khi vātamkhala, khi Bible vāpākhala, kajila mahāngmana. China number 1. Kala number 2 na, avāva kachungkhana naongarābingwui kaphaning matheithuwa, naongarābingwui sākhangai, naongarābingwui aim matheithuwa. Chinla main sai. Naongarā kaikhana, i engineer sāngai, o i Bible tamngai chi, avāvana naongarābingwui kaphaningli ngateihangaina, doctor sāra, khikha sāra jimawa. Thākhava, naongarā china awui kaphaning ana sāngkhangai chi masāmithuakhava, kachungkhana, mayarngalā kachungkhana ningli frustrate sālaga, thāda nunghar thuilaga, makaphā, o, zakkashi okathuili thāda drugs addicts kathābing china ngavap thuihaowa. Chithāda sāda, avāva akha sāda, naongarābingli, naongarābingwui kaphaningla theimilu, kala naongarābingli kharak atam chitharan chālāk eina rākmilu. Kala naomeithuida ina hi hāngngai. Avāvawui eina main khiwuivang eina rākhala jiakha aruihon yanglu. Avāva sāda khalei. Ningshire. Khayāshikpaiya speaker, judges bing, kala chili rāzangkahaiya ngasotnaobing, avāvabing, ina opponent shong eina khanganingna, iwui topic ina mayarngalā manglārin sheikashi hi ava avāwui eina kharāna hi mamashung thathamna jina. Khiwuivang khala jiakha ava avāna naongarābingli church kālu, o seihā sālu da hāngchinga, naongarābingna tui makhuina. Chi number 1 na. Number 2 li, ava avābingna naongarābingli church li thankālaga, offering lupā 10 mang zang chila nao chili ne, inao, na ringphāpairanu da ani offering la sangsak china naongarābing chili. Kha chila matheikhuila rarkā maman, langso mamanlaga zamkhor mangza, khikha sāza, ava avāli phen chi makhamashung otna chi. Chieina main sāda mayarngalā khalattana sheikakhutna, sheikashina da hāngngaiya. Khiwuivang khala jiakha mayarngalāwui mirinli kasui tarāla tāzangpai, wo khikha kha tarā sāpai, ava avāla maphenpaimana, nava navāva lairik matamkhui, mathemkhuimada, nathumli hāngmachin vātsalapai, nathum matamkhuilaga, acham nathum phaningkhuipai kahaina. Avāvana mahāngchinlala na khalattana phaningkhuilaga, oh, ishāvali thākha ina hāngchinra te, ishāva thākha mashungra te da chithāda hāngmisi chiakha, avāvala theikhuina, kha avāvali phen phenda, nathum kankhanāla maleisāmara, ringphāla maleisāmara, nathum kazingramla mavāmara chithāda phenshonakha. Chieina hāngngai chiakha, mayarngalāwui manglā rinshikashi hi, avāvana khikha thangkhanida nali church makālu da makasoda leimara. Ajala mayarngalā tarā rāda lei hi yanglu hi. Athumwui hi, nava navāna kaso kharā serda lei hi, na ningkhaina iva phalungra da kharā maninglaga hi. Mashoilākla nava navāna expenditure la sangmida rāra chi hāngngai. Nava navāna nali, na inao vālu cho, laga ajala, ningvā pharākhuilaga unglaga, church lila, ramlila, nana u sāshitheilu da sangmida khaleina. Nava navāna nali zakshivai masolākmara chi hāngngai. Nali kaso sāphalungakha, nashāva nashāvāna nali adopt sākhuida lei, nashāva avā kachangkhat maningda leimara chila hāngngai. Adopt sākhuida leira chi. Maningchi chiakha, avā avā akhana naongarāli kathāda thikhavai sāra khala se, okathuili chi shokpai tui maningmana chi. Chieina, chilāngmeida, mayarngalā khalattana, sākhangai sāzatlaga avāvali phenluida. Yo, nava navāna nali kathāhaoda, nali chotlāk eina pharāthang eina nali ringkapho, aja rāshungda nali nganaoda khalei, mashamla. Yo, ara nana ngalang pheikhuilaga nava navāli miran haira de. Na athumna mishonda va, khayakmina chi chang chi chi masāmilu. Chieina, chilāngmeida, avāvana nathumli leikashi hi kuisam parinao leikashi maningda, okathuili hakmeida leishida khaleina. Pharāda thang eina arui rāshungda nali chara mitbing shun ngayā mapila pamda khalei hi, hi phap tāki kajina hi, mayarngalābing. Chieina, nava navāna nali sākhui maleilākmana, nava navāna nali mazakshing saklākmana, manglā rinshikashi hi, nava navāli marālākmana, na khalatta eina kharāna, chieina sāpaiakha na thukmeida seihā sālu, nava navāli maphenlu chi hāngngaiya, china tangao ni shiner. Mover serial number 4. Shashipaiya Mister Speaker, judges bing, kala hi rāzangkahai yarui saikora, arui ina movers wui shong eina represent kasāna, iwui amingna Ungyo Kashung hoiya, ina Phungyo Baptist Church wui einana. Arui Mister Speaker, ashina chithāda defense sādalei, kha ina hili point akha hāngngai pānava, thingrongli, angayungli akha zanghailaga, athei khamathā honda khalei chiva, ithum mamashungmana chi hāngngai. Hili arui leida khalei, hili khi khalei jiakha, khararthotwui eina avāvawuili shihaowa kaji kharāna. Ithumna laalila thei, ithumva khairaonaona, kongli kazat khairaona, avana makharda zat, avāna makharda zat, ithumna kathāda ngatarra, khare eina laala kahaina hiva, avāvana tamchithei kharan atam ngavaiwo. Ithumna direct hithāda themlaga mapharātamana chi athangla hānghaira. Arui hili family ethics chi ithum theiphalungra, family wui dynamics chi theiphalungra. Bible lila zanga, nao chili thing singran leilaga singlu, masingran leilaga kasing atam kharā kahai sāran lakla mungtao mako, ishi Tangkhulnaova chithāda, naoli hāngchinran jiakhava, mahāngchinla, rarkahai tharan, hithāli thao sākajim maningmana chi, ungshok kapai tui maningmana. Chieina chiwui next, khi khalei jiakha, education wui aponglila, hili khararthotna rākahai hi ithumna ngachei kapai apongli chithāda, khararthotna hithāda nguirākahai hili ithumna ngachei kapai kathāda khuirāpai khalei jiakha education system lila secular wui shong hāngu sāla, lairik tamchithei rāshung sādala, school li whole weekdays chi ithumwui secular lairik tamchithei kharāna, chili Vareshi rin mapong, apongli matamchitheirāmana, Sunday mangli ithumna tamkakhuina. Education wui hili ithumna install sākahai tharan, ithumna Bible wui shong install, counselor la or Christian education akha install sākahai tharan, ithum chili step khuira da hāngngaiya, khareu, khararthotbingna chithāda masangmithu kida, aruihon thot hi rākathā eina hithāda khaleida khaleina. Ishi youth wui chi, ishi youth NDNBA wui youth himangla kajina, kachungkha leiya, kha sāsai chila education, avāvana tamkhami atam chili mashungda mazangsākhuida education vāthaokida ara hithāda youth hi kachungkha hithāda miss sāda khaleina kajila hāngngaiya. Kala culture wui shong eina hānglu jiakha, ithumna aruihon mayonda khalei Luira phanit, or Thareo phanit, Chumphu phanit, Jera phanit, church li ringphāmeida mayonka, secular shong ringphāmeida mayonda chila machukngiya. Khararnaobingna sārākahai chili, secular shong ringphāmei kharda mayon, church wui shong teomei kharda mayon haokida chiwui shongla kachungkha sākazat chinla rai da hāngngaiya. Chieina psychological wui shongla ithum phap matākhami masāpaimana. Aruihon ithum psychology, naoshinao psychology, avāvawui psychology chi ithum study makasā masāpaimana. Naoshinaowui psychology avāvana phap matāmiakha, naoshina hina ningchāng, hina ningchāng chi avāvana nganuilakha eina phap matāmiakha, aruihon ithumli direct thui phap tākhuilu kaji ngavāla. Chimang vāmana, chieina psychology wui shong chila avāvana phap matāmimada, hithāda rākahai hi avāvawui shong eina first haophok kaji step chi avāvana khuimi kajina, chiwuivang eina arui hili ngazanda khalei avāvawui shong eina kachungkha rai kaji hānglaga tangkhui ningshina. Khayāshi khangayi, ajawui tuikhokva, mashun makhui yangmibing kala yaruibing. Iwui amingna Thingmichan Horam hoi kala ina Viewland Baptist Church wui eina represent kasāna. Ajawui tuipong, mayar ngalā manglārin sheikashi hi ava avāwui eina kharāna kaji hi mamashunglākmana da ina rākhanganingna. Khare sāda topic tuipong hi mayar ngalā kajina, naoshinao kaji maningmana. Ya, naoshinao kaji maningmana. Khare sāda tuikhokvana theimilu kajiya. Arui yarui hiyākha kaziphai hili, yaron ngalāli ithumna, ava avā hi nawui vang khipākhala kaji tharan, athum ayar shonga, ya, iwui vanga saklāk kahai, aman saklāk kahai akhana da ayar shonga matuilapai kha, ngasotnaoli kazat tharan, society wui kazat atam chitharan, nali hi kathā haikhala, chithā haikhala jiakhava, excuse yang, ava avāvali excuse chi ungthuihaowa kaji hāngngaiya. Kala, yaron ngalā hi khikhala kaji na khalatta nali arui ngahānshi chiva, na hi define masārarmara de, ya. Thāda yaron ngalā nana, yaron ngalā sāda lei khi purpose to, na yaron rarkahai hi na khiwui vang do kaji nali question kasā atam tharan, na khalatta define masārarmara kaji hāngngaiya. Chieina ava avā hi khipākhala jilaga, nganuilaga nali pharātāhaiwui eina, nali okathuili chihokharā hi ana. Nali kashan chon ngavai mida khalei, nali kashak kazā khami, nali ngayin khavai mida khalei. Kala nana ngasuisang ngachir kasang kahai tharan, ningkhangachai, kachot kachāng, ngachāng chat khikhala maleila, awui mirinli struggle, family alung chili, family kaji hiva, ya, ava avā kaji hiya, awui past struggle, generation gap, na iwui struggle, yaron ngalā mayar ngalā, arui theikhui, tamkhui kahai hiwui struggle eina athumwui struggle kachot chi ngateihaowuida, safe career samphang khavai, ithumnaoda success sākhavai da, nali hi chida punishment khami hi, nawui naoda vangna kaji mamalai ngasakngaimana ya. Athumwui thāda chotrāhai chi, nali machot ngasakngaimada, nali punishment khamina. Kala nali pheisā nali hiyākha sangmilaga, nana khiwui vang ili matheimithu, nana tamkhui kahai katonga hi, ili kathāda khiwui vang hithāda question sāhaokhala kaji, question kasā chi, maram leilāk eina kasāna kaji, yaron ngalāli theingasakngaiya. Athumna chiyākha sacrifice sāmi kahai, invest sāmi kahai hi, nawui naoda vang shichin khavaina kaji mamalai ngasakngaimei. Kala Bible shong eina hānglu jiakha, okathuili first Adam eina Eve hi rāokthui tharan, Varena anili semkhuiya, chiwui kakhalatda aniwui ava avā chiva Vare china ya. Vare china apple chi alungthung katei katongkha nawui sākhangai ngai sākhuilu, nawui shaikhangai shaikhuilu, kha chi mashailu jida. Kha aniwui makhamashung, thāda ngakai kashi, makhui kasangwui vang eina, moreiva leichingai, chiwui vang eina, Adam eina Eve wui eina morei leichingaida, kasui chili vātātungaida, chi Varena chi shailu da makhang chi ana kashaiwui vang, morei chi chiwui eina haophok kahaina kaji, firstly chili theingasakngaiya kala, yaron ngalāna thāda okathui lumshilaora phāthui kahai, popularity, thāda kathāda hāngra do, being in a hurry, ya. Thāda ina hi sākha, chi sākha, ai, arui i samphang ngalangra, postponing life, aya sermon li hāngkahai thāda. Chieina na i ava avā masārang, masākhuiranglaga ina tangda struggle chi kayākha sakle kaji matheiwui vang, nana arui ava avāli phenda khalei chi makashungna, na mangmun meithui kaji akha ngasāra kaji hāngkatang haoga ningshina. Iwui amingna Thortrei Sangnam, ina Luri Shimphungwui eina, ina khayāshi phalungki kajiya, ishiwui judges bing, kala speaker bing, kala iwui ngasotnaobing, iwui avā ran sokrabing, iwui ngasotnaobing, nathum saikorali iwui ringkaphā salam miluishitle. Aja ina matuiki kaji hi, khiwui vang khala jiakha mayar ngalā, manglārin sheikasā hi ava avāwui eina kharāna kaji hi mashunglāka. Khiwui vang khala jiakha, ava avā hi maleisāsi chiakha, shimla pakra maleisāsi chiakha, shim mangvāmara. Chieina pakra hina pillar hina main-na, shimla. Chieina ava avā hina pakrana. Ava eina avā hina pakrana. Chieina ithumna shim khangatei kasālala, pakra mazangkhava, shim hi masempaimana. Chiwui vang eina Bible text Proverb lila hithāda kapikahai lei. Chiya, kahāng chi nganākhuilu, kala tamkachithei chi sākhuilu da Proverb chapter 19 wui 20 li kapikahai lei. Chiwui vang eina ava avāna hāngchitheida leilaga, naongarāli manguiranglaga, na hi nawui shongfa hi nguihaira chi mahāngranglaga, nana shongfa chi pheikar chi zatriki kajina. Chiwui vang eina naongarāna first ava avāli depend sāla, ithumwui shongfa hi kachi khala kaji chi first yangriki kajina. Naongarā hi atam kachida, ithum naongarā hi ava avāna matamchithei chieina, khanguili vāzangsona jina, ina kahāng pava. Khiwui vang khala jiakha, nawui mirin hiva ava avāna, shim kasem chi, pakra makazang tharan, kakasung tekkhamathei chi mavāpairamna. Kala ithumna 1 Samuel chapter 3 verse 13 li kapikahai lei. Chiya kathā khala jiakha, mayarngalā, nanaongarābingna ili chipatda lei. Kala nana athumbingli mahāngchitheimana da hānga. Avā china mahāngchitheimana da hāngda chilila, Bible lila ngarāri kapihai jida. Chiwui vang eina Bible li ngarāri kapihaokida, ithumna Bible chila pāki kajina. Naongarāli avāvana seihā masāmiakha khipāna rāsāminaokida. Aja naongarāli avāvana hokhuilaga seihā masākhamiwui vang eina ithumwui manglārin hi ngachānlāk eina zatda leida. A Bible matheisāla athum, athang athum Mister X na hānghai. A Bible matheimada, avāva Bible matheimada, ana matamchithei chieina ithum masākhuipaimana da hānga. No. I mamayāngailākmana. Khiwuivang khala jiakha, avāvana khamathā eina Bible matheilala ana hokhuilaga, naongarā chili hokhuilaga, mathālāk eina khamathā pongli hithāda sālu, seihā sāmilaga khamathā pongli sāchithei chiya, seihā kasāpa eina hakmeikharlaga va, Bible li. Bible katamnaola seihā sāsonna o, nawui fellowship hi leisonna o, fellowship maleiakhava, ithumwui tharmarin hi suitāhaowa, chiwui vang eina iva chithāda mahāngsāngaimana, chieina avā avāwui eina kharāna kaji chi nathumli hānglaga hina kathang sāhaoga, ningshilāk haira. Khayāshi phungki kaji speaker, Miss Speaker, kala judges bing, ina opponent number 4 wui eina kharāna. Khare sāda, ithumwui topic hi mayarngalā manglārin seikasā hi ava avāwui eina kharāna kajina. First, ithum define sārisa. Matuivai ithum phaptāmeikhavai yang, khareli characteristic of holiness. Khi maida, being one with God, avoiding sins, prayer constantly, being faithful, being pure-hearted, hibing hi makasā mibing hi seikasā hoiwo. Arui iwui mangā changli speaker khani kathumna mover pashina hānga. Ava avā mathemlaga nao mathempaimana je. Ithum chithāsi jiakhava, ava avāli lairik tamsāhaosila. Ithum pamhaosila. Hi a generation eina khuikharānda, atamna khuikharānda. Atamwui athishurda masāpaimada, athumna hili khamakashung hi, inaoli kashung ngasakra da namda khaleidala. Thākha, ithumwui, teokha outbox eina environment yangsila. Chuimeida, themmeida shokmeikhavai, Vareli themmeikhavai da, ava avāwui role, athum discipline tamchitheida lei, seihā sāmida leiya, morei masālu da hāngchitheida leisa. Vareli phāngachonda leisa. Thākha hili khi langmeida nali kazingram zangkhavai nali negotiate va sāmilu kajila. Hi ithum youth wui khangawui maningla. Ithumli environment eina yangsi jiakha ithumli word tam chuimeida tamkāmeikhavai, mathāmeida themmeikhavai da zatkha kathāda lei. Modernize masāla, westernize sāzatda leila. Facebook li light makhuipaimana da. Awuk theilaga kapkazat kayākha theira, Facebook katonga singser leira. Korea wui tradition theilaga teinganao, sānganao, khipāna khuiung, Tangkhul ngalei hili. Youth na makhuiungla, nashāva nashāvāna tamchitheila, chi chithādala sālu da. Hi khipāwui khungwui, hi youth wui khungwui maningla. Kala, Miss Speaker, hi controversy sānaiya, mathālāk eina nganāmilu. Pastor nao akha, youth sāda nathumla experience sāleira, pastor nao akha, nao akhala atam chakshi leikho. Rameinao akha kapā mi leikho. Chi ina hāngngaipava khanini tamchithei leira, kha decision va youth kho, nao kho, chi phaptāmilu, naona khayonwui vang, arui thāda manglā seishida khalei kho. Yanglu, youth third general gathering. Kayākha rāda lei. Ava avāna makatomthula. RKR, NRSU phungkha kathā. Mi machungla. Compare sāmilu jo. Kala khanaowa sāda khararchan akha hāngke, Joseph. Joseph hi slavery sāda yorkasang atam hi, just he is 17 years old, ya. 17 mang fui, phatop zanga hithā, awui kachot kachāng tarākha samphanga, ashi shimkhur nothāya, kha Vareli manothāthuda, second command of Egypt ungsā kho, hi youth wui kathei thākha hithāda rāshokra, ningshina haira. Khayāshi khangayi, Miss Speaker laga judges bing. Iwui amingna Thothing hoiya, ina Chingjaroi CV wui eina represent kasāna. Ajawui topic hi, mayar ngalāwui manglā rinshikashi hi avā avāwui eina kharāna kaji i mashunglāka da khui. Khiwuivang khala jiakha ishi Tangkhul yanglu. Vareshi sālaga zingkum kayā rāhaira ithum. Laga naongarābingna Vareshi sāraila, avā avāna masāraila. La Bible li tamchitheimeira, ithai ithai kaji chi. Lairik mathemsāla arui Mister X, opponent bingna hānghaira. Lairik mathemna ado da hānga, kha chi mamashungna. Bible li tamchitheimi kahai chi, church kai chithai chithai kaji speaker, pastor bingna katonga tamchitheimi. Hithai hithai kaji chi, kha avā avā hi, avā avāna naongarābingli responsibility mathāda makhuikhami vang. Maramva, naongarā hi Varewui lanna da Psalm 127 wui 3 la hānghai leida, Bible li. Thākha avā avā hi Varewui lan khamayon da. Laga lan hi mathāda mamayonthukha khiwuivang pheikar manguira. Avā avāna matamchitheikha khiwuivang pheikar manguira naongarābing hi. Avā avāna talap shai, avā avāna kwa shai, mei kachi shai, zam shungra kha naongarā khiwuivang mashura. Khararnaobingna thāsā naoshinaobingna shura. Thākha khiwuivang avā avāna sākha khiwuivang naongarābing hi mashura. Chi hāngngai point khare sāda. Kakhane pana, naongarābingli church kālu, scam vālu, chithā hāngra avā avābingna. Laga avā avābing khi sāpam, kachungchāna. Shimli pamra, TV yangra, card ngareora, ngasotnaoli lumshaoli pamra. Thākha ithum naongarābing chi manglārin shong reisangrala. Chi note sāmilu Miss Speaker na. Laga iwui kakathuma point na, naongarābingli Sunday school or church kālu kālu chihora, laga Varewui tuimtuiva shimli matamchitheimara naongarābingli. Chi note sāmilu. Thākha ithum naongarābing kathāda manglārin shong reisangra. Avā avāna sāda khalei chi ithum naongarā hi pheikar shurda khalei da. Like father, like son. Chi leida. Chieina avā avāna mathāda matamchitheikha ithum hi pheikar ngui phalungra kaji lei. Khararnaoli shurshona naoshinao hi. Aruihon nathum ithumna sāda khalei naoshinaobingla shura. Khiwuivang shura na, khararnaona sāda khalei otsak, chithālamo, chithālamo kaji athumla theida. Laga phāya zakshi kaji chi avā avāna mahāngmikha, hithā sālu, hithā sālu da mahāngmikha, ithum naongarā manglārin kathāda reisangra. Varena hithāda hāngngai leikho, hithā sālu da hāngkho, hi masālu, hi sālu kaji chi. Vareshiva athumna sāreilaga, ithumna masāreilaga. Thākha thāda ithum naongarābing chi manglārin shong reisangra kaji chi hānglaga tangom kai ningshinaira. Khayāshikapaiya mashun makhui yangmibing, kala ajawui Miss Speaker, ringkaphā salām midalei. Iwui amingna H A Rintharwon, opponent serial number 5. Topic hi, mayar ngalā manglārin sheikashi hi avā avāwui eina kharāna. Mamashunglākmana, avā avāwui eina marāmana, khiwuivang. Khiwuivang eina na lairik tamkhui shikhuilaga, nashāva nashāvāna nali yang pangshap chikatlaga, nali pharākhuilaga, rarngasaklaga, lairik tamkhui ngasakhailaga, makakashung chi khiwuivang avā avāli phenkida, mi kazāwui pāng makaiya kaji chi na i ngasāra kho, chi mangkhama tui kho, chikathā chi latluida masāluisa. Miwui khayon maphāla, ichichāwui khayon realize sākhuisa. Mahuināranga. Matthew 7 wui 1 li hāngkahai, mili bichar masālu chithākha nalila bichar masāmara. Avā avāli bichar sāpamlaga, nawui makakashung chiwuivang, manglārinli khangazan chiwuivang, avā avāli phenchon, phenchonlaga, na kali vātā zangra, nawui atazan kali lei, nawui kachot khalei atam tharan, na khipāli latungra, nashāva nashāvāli latungra dei, ringkaphā atam tharan khipāli latungra, mayar ngalā, pāhaowa, shuingurihaowa, ishāva ishāvā khipākhala matheiluimana. Chithāda zatthuiser kahai kho, ajala, apam hili rāzanglaga triennial gathering, Vareshiwui, manglārinwui, khongkhai ngarumkida leida khalei hili, mayar ngalā kayākhana rachang thaichamda rāzangda lei do, hall hi kahak maningmana, kateona, khanao akhawui ground na, mapemrarmana, khiwuivang, nana rākachang makhalei chiwuivang, nana phasāwui lumkhalao ringkaphā chili kahaolaga zatkahai chiwuivang, aja hall hi mapemkharar kho. Tangkhul ngaleili Shirui Lily Festival khamayon atam tharan kathā, shirok chi ground mi mazangpaimada, mi mazangpaimada chi, khiwuivang, manglārin khangazan chi avā avāli phenphasila, maphenpaimada. Where there is a will, there is a way. Nana ningkachāng, nana kakahao athishurda zat kachina wo. Athang hāng, speaker akhana hāngkahai thāda, angayung mamathākha athei mamathāpaimana. Latluida akashida phaningkung ngasakngai. Where there is a will, there is a way kaji chi ningli shaptik ngasakngai. Masākapai khikha maleimana. Hāngkahai thāda leiya. Avā avā hi ithumwui mik eina kathei Varena chi kho. Hi, based on the idea that parents are our roots and that life is impossible without them. Our life is impossible without them jilaga ava avāwui khayon phāphasila. Na kayākha kashungaira da, na kayākha mathāhaira da, ava avāli, nali pharāsanglaga kachot kachāng, nawui chirpai rutkami kahaiya, ava avā chili, nana yonnei da na phenrala. Kakhayā, kakhayā theithang khamei phākho, mayarngalā. Maishāna ayakha, maphāmanei, yang, i nguiye jiakha nguiye, mashunge jiakha mashunge da nganingsei, maningmala. Christmas atamli, mayarngalā, church li khipākha marāzangmanei, shongfa khoreili lumshilao khamui sāshai zatta, kayākha zatta lei, church ot sāsei, shimli vāzanglaga ot sākhavai vang vāho, chieina tangda marāmanei, iwui naongarābing vāranu, khipākha mavāmanei, mayarngalāwui khangazan chi hinei, chieina. Khamashung chi khamashungnei, makhamashung chi makhamashungnei, kaji chi nganingsei, ningshilāk haira. Hello, good afternoon. Iwui mingna Ungshimla, ina Hoshiwui Baptist Youth wui einanei. Aja, Mister, Missus Speaker, iwui topic na, mayarngalāwui manglārin sheikashi hi ava avāwui eina kharānei. Kala topic hi mashunglāke. Iwui Ma'am Speaker, iwui khare point na spiritual guidance. Ava avā hi spiritual guidance vātāwei. Athumna, ithumna Proverbs chapter 22 wui 6 li khayang atam tharan, nao nganuilaga ana sāki kaji tamchitheilu, kharar atam tharan chiwui eina mayāmarei da kapihaiye. Thākhava nao nganuida leilaga ava avābingna matamchitheiakhava, kala naona pharāda khaleoda ithumna khayang atam tharan, khamathā zakashi chi naona ava avāwui eina tamkhuiye, kala sukhuiye. Kala ava avābingna naongarābingli example masāmanei, kakhaneli mentor la masāthurei. Manglārinli kathāda rarsangra kaji kakatom khavātwui vang eina, mayarngalābingwui manglārin hi sheikashinei kajinei. Ma'am Speaker, iwui second point na neglect of family worship. Hili leida khalei shimkhur kayākhana naongarābingli kachimkhuilaga worship sāda leida. Hapta akhali akhashi eina tangdala masākharar, kachā akhali akhashi eina tangdala, zingkum akhali akhashi eina tangdala masākharar shimkhurna chungmeilakha va. Ava avābingna hili rālu, hithāda seihā sāki kajinei, hithāda ithum Vareli masotmiki kajinei, shimkhur hili Varena somikho kaji matamchitheiakhava, naongarābing china kali theiuki kajida. Ma'am Speaker, iwui kakathuma point na leikashi. Nathumna ava avāna pheisā sangmida chi horaiye, fine, mayāhairei, kha ina nathumli hāngngai. Okathui thangmet awor katongkha mishihairei, kha ava avābingna Varivarāwui leikashi tui naongarābingli michāhairala? Varivarāwui manglārin reisang khavai naongarābingli tamchitheihairala? Kayākha nathumna athumli mataisang ngasakhairala? Aja hili hall hili rāda khalei athum katongali ina question sāngaiva, sākhangaiva, khikhala jiakhava, ava avābingna hili chihokharā hili, mi kayākhashi ava avāna khukthilaga seihā sāmilaga, inaongalā, inaongalāva, inaomayarwui manglārin reisang khavai da mi kayākhana hili shitkasor rāda leida. Hili ithumna thei chiva Deuteronomy chapter 6 wui 6 and 7 chili kapā atam tharan kathā khala jiakhava, nao kapi atamlila, kathui atamlila, kala shongfa kazat atamlila, naoli Varivarāwui leikashi chi tamchitheilu da hāngda, ava avā kayākhana tamchitheida leida. Okathui thangmet katonga mihailala na manglārinwui kasak kazā chi naongarāli mamiakhava mareisanglākmarei. Langmeida hili leida khaleibing ithum yaron ngalābing ithumwui manglārin hi arui eina tangdala mathāmeikap kaji atam sāhaida hili, kashinala khamphānala seikakhut atam hili ava avā mi akhana ithumli guidance masāakhava ithum kali vāra khala kaji hi nathumli question sāngai. Chieina, manglārin, mayarngalāwui manglārin seisida khalei hi ava avāwui eina kharānei kaji hi mashunglāke kaji hi ina hāngkahainei, ningshilāka. Khayāshi khavaiya, Mister Speaker, kala judges kathum, kala kazipda khalei yaruibing. Hili Johnny Shatsang hoi, opponent serial number 6 wui eina 6 nei. Ajawui topic, mayarngalā manglārinli sheikashi hi ava avāwui eina kharānei. Mamashungmanei, hi naongarābingwui eina, ithum youths bingwui eina kharānei. Hi kathāda rāokhala jiakha, hili kazipda khalei, aja Triennial Gathering li rākazipda khalei mayarngalābing saikora hi 18 to 40 years hiwui alungli kazipda khalei mayarngalā sernei. Mirin kasak kapai, mirin hi khikhala kaji theikahaiya mayarngalā sernei. Varivarā hi khipākhala kaji, khamashung khangarong hi khikhala, kala Vareshi hi khikhala kaji theilaga rākazanga yaron ngalā sernei. Chieina hi theikazakzaklaga rā, hi theikahaiya mirinwui kasak responsibility khuiserlaga khuiphok kahaiya yaron ngalā sernei. Chieina hithāda Responsibility, khalattawui responsibility, shimkhurwui responsibility khuiphok kahaiya yaron ngalābing hina ava avāwui eina kharāna, ithumwui manglārin sheikashi hi da khuihaosi kaji ithum kaji shong vāhaora da. Hi masākapaina, yang. Ashi movers bingna hāngda lei, yang. Chāmmangakha nanaongarā chi kathāda shokmarao, khaireona chānjam lei, khaireona makhāda zatdakha, makhāda zata jida lei. Ithumli choice mida khaleina wa. Ara ithum hi khalattawui responsibility theiran kahaiya youths akhana wa. Ava avā china mamathāakha khiwuivang eina makhamathā chi shikhuilaga ithum chi zatlusi do. Ava avāna chāmmangai chieina ithum naongarābing katonga chāmmanglaga meiphuli vāserhao shila. Makhamathā chi katonga shikhuilaga ithum makhamashung, Vareshina makhamayā ot chi sālaga, ava avāwui makhamathā chi ithum shikhuilaga chi khuiphunglaga zatchila. Ithumli choice mikahaina. Choice mikahai hi ithum phaptākahai youths bingna. Chieina ithum makhamathā, ava avāwui eina makhamathā khalei, athumna hāngda khalei, movers bingna hāngda khalei hi, hili kaikha phap makatābingva mashungai jira te, mashungai da shim unglaga athum meifa vāhaoki jite chi. Malumshanmala. Chieina makhamashungna, chānjam mashichin kapai, or ithumwui Tangkhulwui chānjam makānkhanāla kachungkha lei ko, awo ayibingna shichinrālaga yang. Hikathā hi ava avāli katonga phenlaga kharing. Hiwuivang eina ara ithumwui NTNBA li leida khalei youths bing kayākha sheishida leida. Stress, depression leilaga, ning ithumwui manglārin thida khalei hi. Arui athang example kachungkha sāhaira. Kachungkha mara 6,000 to 5,000 leida lei jida lei. Hili 1,000 la makāla rākazipda leilaga va. Kayākha thida leida. Manglārin thihaiakha ithum spiritually, physically, mentally growth haksangshapra da phaningla. Manglārin kathiwui vang eina ajala hi mi hiyākhanao mang rākazipda khaleina kaji hi ina hāngngai. Ithum Tangkhulwui, Tangkhul machila, ithum NTNBA wui luiramli leida khalei youths bing, matailāk eina hili focus sālaga hāngngai. Kathāda, jiakha, ava avāli kaphen, ava avāli phenlaga, nawui masākathei, ava avāna masātheilala kateokha sākathei chi tamchithei kahai chi, khalatta mathāsang khavai, sāshap khavai mahotnala, ava avāli phenpamlaga, mirin sheikashi kachungkha leida lei, ning katatlaga, stress, depression hi leilaga, okthuida khalei kachungkha leida khaleina. Aja hili unemployment jiakha kachungkha leida leiya. Ithumwui manglārin sheikashiwui vang eina, rela eina ithumwui manglārin sheikashiwui vang eina, hikathā katonga hi sākazat serna, sheikashina kaji hi hānglaga tanghaowa ningshi. Hello, judges bing. Ina room mover number, opponent number 8. Mayar ngalā manglārin sheikashi hi ava avāwui eina kharāna. Rimeithuida ithumna phaptāsingkhuisa chiakha manglārin chiwui shakzā hi khi khalei. Yang, number 1, seihā kasā. Number 2, worship kakhui. Number 3, ithumna Bible pākhangarum. Ithumli, ithum, i nganui leilakha thāda ili ishāva ishāvāna Bible tui pam akhala mapāchitheihai. Chithākhamei eina aruirui hili rākazipda khalei ava avā, nathumna, nathumwui naongarābingli hithā kho, Varewui tuina hi hithāda kapihaida lei kho chi nathum khipānakhana naongarābingli tamchithei hāngmachinhaira, chi challenge sāngai yang. Kala ithumli Bible, Proverbs chapter 22 verse 6 li khi hāngngai khala jiakha, "Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it." Thākha aruirui ithum manglārin sheishida khalei hi, ava avāna ithumli hithālu, church li hithālu kaji chi mahāngchitheihaimada ithum hi aruirui hili hiyākha mi 6000, ishi NTNBA wui mi member 6000 leida khalei hili aruirui kayākha rākazipda lei. Not, ava avā zanglaga hili, aruirui hall hili yangkhava, mi 100 lila malāngrarmana. Chithākhava ithum manglārin hi sheikashi hi, ava avāwui eina kharā maningmala, naongarābing, ithum RKR Sports vāra jiakha, oh, vākhaleiro, ya, kayākha, paisa kayākha darkar sā, VA bingna thānda yang. Kha church wui ithumwui hikathā meeting vāra jiakhava, laa katam, tamuse jiakhava, avāvābing, ya ngalāngli, ya shimān, shipam, shipam. Hapta kachāng avāva laa katam chili ngalāngli shimān thuihaowa. Thākha ithum manglārin pheikar mataisang khavai sāda leila chi machukkhui ngasakngai ya. Ithum opponent bingli, thāda, hi machukkhuila manglā seikashi hi khangateiwui vang eina khaningne. Ithum seihā kasā vātkahainane. Bible kapā vātkahainane. Thākha na arui opponent bingli challenge sāngai, na Bible kayākha tui, text kayākha theikhala? Nali nashāvāna kayākha tui, Bible text kayākha hāngngairikhala? Ithum manglārin pheikar mataisangsa ji ji. Pheisā mataisang khavai. Thākhava ithumwui hi avāvābingli chakshida hāngkhangai maningmane. Kha aruirui leida khaleina, shimpan thāda khaleibing, atam muhinaranga. Naongarābingli tamchitheiranu fui. Muhinaranglaga, ya, ishi shimkhur se Vareli kakhum eina leisāsāngarumsa da phaningkhui tharan ithumwui arui NTNBA hi manglārinli mataisangra chi hānglaga tangao khaning share. Ina khayāshi phalungki kajiya, mashun makhui yangmibing, kala hili rākazip kahaiya ojā ngarā, ngasotnaobing, ava avā. Ina hili rānganingda khalei hi, opponent number 7 wui eina rānganingda khaleina. Topic nava, mayar ngalā manglārin seikashi hi ava avāwui eina kharāna kajina. Ina athang mover bingna khi meikhala athumla kachichā thangtaira wa. Athumna theida khaleina. Quotes hiva ava avāli depend masāluipaimana kajiwui quotes theithei china kaji athumna theitheida khaleina wa. Kha athumna topic na jihaowuida athumna chi pheida khaleina. Kha athumna pheida khalei chila athumna nguiya kaji hi, topic la nguiya kaji athumna theiya. Kha ina hāngki kaji pava, ina hāngki athang mover wui number 4 na hāngkahai thāda, ava avāna tamkachithei phungra kaji hi ana hānghaida lei. Yo, chithākhava nava aruila ava avāna tamkasei nava ngaraifui yo. Mover bing, nathumva ava avāna hāngkachithei mangli depend sāla pamrila? Nava ara okathui hi reisang kahai thotdei. Kala okathui hiva, example sāsei, foreign vak maingareisei. Western life eina maingareisei. Athumva 15 years or 18 years kaikhava ichāwui lifestyle eina okthuihaodei. Ithumva hili aruila mayar ngalā shifulaga aruila 30 years, 25 plus kailala, ava avāli depend sāfura, ava avāna nguiakhava aruila i mayar ngalā sāfulala, ava avāna nguiakha ila nguishanfura kaji hi, chiva ithum hi maishi kachangkhatdei. Yanglu, foreigners bingli, ayarvakli phaningungsei. 15 years kaikhava athum room la ngateihaodei. O athum thāda athumwui business, athum ringphāli ichāna sākhuihaowa. Ava avāli depend masāluimdei. Yo, sākha ithum 25 years plus kailaga ithum depend sāfusila ava avāli. China point akha. Athang mover 4 na hi hāngluishitdei. Phanit phanao, sorry, phanit phanaoli mi chungda rai. Meeting li mi chungda maramne. Yo. Hi ava avāna meeting li marālu, phanit phanaoli ava avāna, phanit phanaoli cho, na vālu cho, meeting li vāna marālu. Ava avāna khipāna sāda hāngsangmi leida. Ava avāna naongarāli maleikashi mi, ava avā khi leida. Khipā leida cho hāngshapula. Hili khipākha maleisāmara. Khiwuivang khala jiakhava ava avāva kaphā ot chili sāngasakhaida khaleina wo. Kha ithum mayar ngalābingnava ringkaphā mang chili phaningthuihaowa. Ithumwui manglārin chili maphaningluimana wo. Okathuiwui shuikhangarui, kala okathuiwui ringkaphā mang, okathuiwui mai kakā mang chili phaningvāhaokida, ithum hi hiwui mangā hili meeting hi mapuikhararna wo. Phanit phanao, argel kathā, or sports, any sports, puihaowa, khiwuivang, ringkaphā mang, o khamang kazā, khangarik mangli ringphā zathaola. Hiliva free na mapampaithula. Hiliva thāda nana sāngai shim sāpaithula. Chithāhaokida hili marao mapuikhararna. Ningshire cho. Iwui ming Reithanhoi, ina khayāshi phalung chi, aja ishiwui speaker, judges, rāzangkahai khararnao san kala iwui ngasotnao saikorali iwui khayākshi milei. Ina mover serial number 9 na. Yaron ngalā manglārin seikashi hi ava avāwui eina kharāna kaji ina point maisā eina hāngchitheimika. Khare sāda, mei kaji ari arai shikachin ava avā. Kathākhala jilaga, Ava avā china zamkhormei kaji shichinlaga, naongarāli mashichinlu da hāng. Kha athumwui otsak mazanglaga, tuimang eina khamatui. Action speaks louder than word tangda, shepshi tuili. Kha ava avābingna khamashung acham otsak akhala masākatheiwui vang, naongarābing china ava avāwui chi thuishikhuilaga, zamkhor ari arai katonga shichinlaga, manglārinli shaishida khaleila. Number 2 li, ava avā ngarāna kachikathā ngasotnao ngasora khala kaji mahāngchithei haisa. Kathākhala jilaga ngasotnaowui friend circle wui eina kachungkha rāda ithum. Makaphā, kaphā tamkhui katongkhui ngasotnao eina kharāserna wo. Makaphā ngasotnao chili mangasolu da mahāngmara. Kha makaphā hi tamkhuipaina ji, kaphā hi tamkhui shilākta. Chieina makaphā ngasotnaopa chili ngasoching chieina thangkhava test sāyangki nida test zamkhornao ari arai test sāyang. Church makāluisi chieina thangkhali ngasovāyang chithālaga addict tāthuihaila test becomes addict kaji chili kahāngna. Kakathuma sāda, naongarāli mathānpamna town cities li athummangli chipam kahai. Kathākhala jilaga ava avā ngarāna naongarāli Ukhrulli lairik tamvairanu da mathānpamla boarding thāli sanghaosa machila town cities li athummangli chipamthui kahai. Kathākhala jilaga naongarābing china athumli control sākhavai mi maleithuda athumwui sākhangai ningchāngchāng chi leilaga. Okathui class 10, 11 nao china ngayāvakpa pung, pāngsin phungkha leishinaona thānzatda lei. Yaron ngalā akhana masākhangye, preigaharwui otsakni sāzatda lei, Ukhrulli suikhangasai tarākha leidai. Hi ava avāna matamkachithei. Athummangli machipamla athumna thānpamsāni chiva, manglārinli yaronla hithāda shaishit leirala. Saikora hi ava avāwui eina rākashokserna. Khamatiya point sāda, ava avā ngarāna naongarāli yaron ngalā atamli Varewui otram ngathara da sheba sāra ko da mahāngchithei haisa. Kathākhala jilaga naongarā shuti sālaga khaung atam chitharan, class 11, 12, BA, MA kupla pamkahai chitharan, shimkhurwui kachot hāngchitheilaga, company ot kasā vāulu da chovāser kahai. Arui ishi opponent kachikathāna hānghaira. Miva ngachak yānghaira chi, ava avāna chovāser kahaila, yarongali company ot sāvairanu da. Athumna chovāser ara ngachak yānghaira. Ram church choir ngachak yānghaina pamlei, harmao kathāda pamlei, lei chi ava avāwui eina kharā maningmala, saikora hi ava avāwui eina kharāsera. Kaphangā point sāda, ava avā ngarāna naongarāli hokhuida shimkhur seihā sākhangarum makhalei. Kathākhala, kathāda manglārin shaishingasakhala jilaga, mayarngalā hi, ava avā ngarāna matamchithei kasā vang mayarngalā kakashung tharan, seihā masātheithu ji. Camp kharā, camp khavā tharan, thāda speaker bingna, nana seihā sāmihaolu ji, os masātheimana. Lo khiwui masākathei, manglārin shim mashaishit leimala thākha chi, seihā masākathei china i manglārin ngadar lei da hāngshapla, awui chi khayonna ava avāna saikora hi, seihā sākhangarum tamkachithei makhalei vang einana. Katharuk sāda manglārinli wortamrina sakmeida khuikahai. Ava avāna kathākhala jilaga naongarāli. Ningshilāka. Atam makhalei chiwui vang i address masāluimara, kha opponent number 8 eina khanganingnei. Ajawui topic, mayarngalāwui manglārin shaikashi hi ava avāwui eina kharāna kaji hi ngaoya. Khiwuivang khala jilaga aming, ava avāwui eina ithum aming pho samphanghaira, mayāhaira. Kha manglārin zatvākida leida khalei hiva, na i wuklung chorkhailaga khangacheiwui alungli commitment milaga decision leilakha kazat sāthuihaokida ithum hi manglārin apongliva, ava avāwui, ava avāna thankhami chili langmeida ithumna thei, ithumna khangachei khuirāngaikha decision wui alung chili commitment milaga zatki kajina. Number kakhaneali, ava avā Vareshi mirinwui angayung makhalei, kala ava ayiwui thotli angayung maleikasā, Vareshi mirin makazat, or Vareshiwui religion follow masākasā, converted Christian bing eina tangda Holy Spirit wui inspiration, inspire sākhami chiwui manga eina akhalatta wuklung chorkhuilaga Varewui apong chili yada khamayā sanglaga akhalatta commit sālaga akhalatta kazatnei. Kala chieina ava avāwui eina khangazan kharānei kaji hi, ava avāwui eina kharā maningmanei kaji hi converted Christian nala arui witness akha ngasālei. Kakathumali ithum hi Vareshi shimkhurli pharāsangserei. Khava, kachikathā manglāli churli Varewui Manglā Kathara china kharak lei. Ava avāna rākda khalei manglā chili ava avāna kayākha hāngchitheilala, kayākha tamchitheilala, ana makhuisangngaiakha, ana mangacheiakha, Varivarāwui arui cross chi phunglaga pamki kajina. Kha ana cross chiwui shai, kachot kachāng, khangashai or maphungkharar chi kachot kachāng chi theida ana commitment milaga akhalatta khangachei atam tharan ana phungda khalei cross chiwui eina a talent kasing mi akha ngasāthuihaoki kajina. Chieina ava avāna manglārinli yaokahai chi ava avāna hatra kala yaron ngalā ithumbingna yaosang kaji chi, yaosangda khalei hi ithumna manglārinli ithumna hatki kajina. Chieina, mover vak eina rāda khaleibing, let us realize that it is not about knowing God. It includes faith, hope, love, and commitment. And if we do so physically, mentally, and spiritually, Christianity is real and God is, Christianity is true and God is real kaji ithum define sāshapra. Thank you. Khayāshikapaiya speaker ma'am, judges bing. Ina serial number 9 na. Kamathā sāda first point sāda mover bingna hāngda khalei hi makhuingaimana. Manglārin, yaron ngalāwui, yaron ngalāwui, sorry. Yaron ngalā manglārinli sheishida khalei hi avāvawui eina kharāna hi kaji hi mamashungna. Chipava ithumli Varena free will thāda ithumna kaphā kashi hi Varena sangmikahaina. Avāvana tamchitheiya, thālala ithumpana kapangkhuivai. Chipa chi hāngngai, first point sāda. Kachichāna zatda khalei mirin hili, avāvali katonga depend masāhaila, kachichāna kaphā kashi hi ithum hi theiserda khaleina da. Avāvali kathāda phenra da. Avāvana nali hi sālu, hi sālu kaji mahāngsālala, makaso sālala, na theiserda khaleina da. Khiwuivang na i avāvali phenki da. Ithum hi ara social media, internet katonga, smartphone, thāda electronics katonga singkahaina, ithum hi phap tāserkahaina, chipanva ithum hi avāvabingna mahāngchitheilala hi theiserda khaleina chila. Hi sākaphāya, hi sākaphāya chi chi. Chieina avāvabingli maphenpaimana. Kakhane point sāda, thāda social yaruibing, social bingli, ithum yarui rinli kazat chila. Kachichāna kaphā chi phākhuilaga kachāna kasā, kachāna sākhuipai yaron ngalā ithumbingna. Avāvali depend masāpaimana. Avāvana hānglu, sālu, chithālu kaji chi ithum mangaraipaimana, ithumna sāki kaji chi, vāranki kaji chi, kachichāwui chi sāthuiki kajina. Vareshi, ara aruihon hi Vareshi makhaningbingna ithumpali manmeikhar, smart sāmeikhar da zatda khalei da. Khiwuivang da chi, kachichāwui determination, kachichāwui ningrin leilaga okthuida khalei vang dala. Ithum hi zatpapa, vāpapa, ngasotnaowui lumkhalao kala ringphāmangli phāthuida, ithum hi mareisangkharana wo. Ishi youth bing hi, ithum katonga hi ngacheikhavai darkar leira. Ngacheikhui phalungra, kajipanava, na ayarli shoklu, na akhali vālu, nali smart sāmeikhar da Muslim, Hindu, thāda Christian makhaningbingna zatda leilagava. Ningshinaira. Ishiwui hi hina kupkahaina. Ara athangwui ngayaizāli atam kashi khamira, nali, nana serial number 1 sāmo. Kha nali atam khami hi minute akha mira. Kakhe, na oppose kasāwui, nawui stand chi, chi khuikhavai sāmilu. Miss Speaker, sāngdala makhuiluimara. Ishi Tangkhulnaobingva, katei khali vākha, yo, naongarā yangakha themmeithui chibingli Bible katam Jehovah. Ishi Tangkhulnaobing arei shainao Jehovah, kathā manglāli reisangra khala. Kakhane sāda, last sāda. Aja ishi theme 1 Timothy 4:12 wui azing chang jire, 1 Timothy chapter 5 la akha zanga jire. Nana, nashi shimkhurli provide masāmirakha, you are unfaithful, you are unbelievable, you are unbeliever da hāngngaidre. Tachi, avāva, nathumla question sāyanglu. Akha akha. Shimkhurwui khavāt, either physically, mentally, spiritually, or thāda okathuili, kankhana katong yangakha, nathum provide chi sāra ra, masārakha nathum khalatta, just accept it and take the blame. Thank you so much. China khangachang sāhaira, zingham sāna haithai, azing tāpam mihaosa. Ishi judges bingna sum up sāda leilaga, nathumna singsāhaokila, ishi functionaries bingna. Kathā, arui debate sākahai chi manganāphā. Khipāshan mashungmarao, khipāshan yuimarao? Ha? Opponent or movers? Khipāwui khion khalei? Yaruina ngaraiman leilaga result chi asham shokra sāra. So while waiting for the results, ashama ngazinvak sākida khalei program kashuina chitheimikei. Day 2, Thursday, 12 December 2024, Gospel Musical Night leida leiya. Atamna 5:30 PM to 8 PM jida leiya. Host hi Lakshang R Shimray, Khuirei Baptist Church, eina Rintharwon HA, Phungyo Baptist Church, Thahao. Anina sāmira. Invocation hi Wareijon Marza, PYS Chairperson, Marangphung Baptist Church. Introduction and presentation leira, hi BYF Triennial Gathering Committee na khuikāmira. Chiwui thili exhortation leira. Returning Ningshen, Manager TNBC, ana khuikāmira. Chiwui thili Gospel Musical Night wui vang ithumna honchingching eina leida khaleiya special appearance leida leiya. Chi khipā meikhala jiakha, number 1, Masot Khon. Number 2, Zek, Psalmist UDBC. Number 3 li, Hunphun Baptist Church. Number 4 li, Harvest Team. Number 5 li, Chanmayo Kashung. Closing prayer hi Kaping R Shimray, Associate Pastor, Marem Khullen Baptist Church. Da hithāda leida leiya. Interesting sālāk kahai special appearance ngarānhaida leiya, rāzang mamānda leiya chieina. Ram hili leida khaleiya ruichumnao saikorana rāzangmi khavai kaji hi chitheiluishitda leiya, kala chimang machila rāzang kahaiya units kachivanala kachichāwui camp li pamhaoki machimilākalu, rāzanghai katongana apam hili ishi gathering hili lumlaolāk eina hili ashama program hi khuikākhavai sāsa kaji hi kachithei sāluishitda leiya. Alright, so arui ithumna result declaration hi khuikākhavai judges bingli atam hi mida leiya. Kala chi kuphai thili prize distribution hi leikhavai sāra. Chi kuphai thili ithumna closing vak mai ngareikhavai sāra. Chieina ngasoda hili akha chitheikhavai sāuke. Chiya closing prayer sāhai thili ithum katonga mungaila ashama hi shongfa hi khoreili shoklaga group activities singkhavai sāra. Ya? Chieina ashama ishiwui Triennial Gathering hiwui committee na, I mean convener na thānmira, kala awui kathān chili ithum katongana shursersa, kala chieina ngasoda rāzang kahai katongana ungkahai masāmila, kha hiwui eina shoklaga shongfa chieina katonga pāngsinlaga ithum chain semki kajina yang, pāngsinserlaga khararnao lapai, naoshinao lapai, kasānao lapai, katonga khokkha sāda ithum group activity khuikhavai sāsa kaji hi chithei, theingasakkhavai sāda leiya. Chieina khipākha shim ungmihailu, camp li ungmihailu yo, ningshinara. Chieina arui hi atam hi result declaration wui vang judges bingli atam mida leiya. Okay, vāthuda leiya je. So, chi ngarai mamānda thākha ishi laa sāsāshila. Chieina ishi choir bingna thānmilaga laa sākhavai sāsa cho. Okay, thākhava choir bingna hili apam hi kakāmi kala nashi choir seat kākhuimihaolu cho, please. Ishiwui theme song chi sākhavai sāsa, 510. Okay, seat chi khuiman leilaga, theingasak khangai sāuke jiakha, khikhala jiakha, rāzangkahai units kachivali, ram hiwui shong eina ngarānmilaga, sheba sāda khalei katonga chili mungpai mavākapai leisālapaiye. Please eina acknowledge kasā milu, ithumli address kasā milu yang. Ithum katongana thāda, hi vātda lei kaji ithum matheivārarthuwe chieina, leisāakhava, khaleila leida leire. Chieina please eina hāngmilāklu yo, ithumli, ithumna yangsangkapai kashap eina sāmikhavai sāke. Chieina ngasoda ithumli ning darkar sāda leiakhava ithumli, kito, emergency number mikahaibing chila contact kasā milu, darkar sāda khalei katonga chila thāda, please eina address kasā milu, nathumna mahāngkhava ithumva, thāda yo, matheivārarmane jila yang, chieina rāzangkahai units kachivana, please eina chi acknowledge kasā milu, ningshinare. 510 hi ithumna sāngarumkhavai sāse. 510. Hello. All right. Hili kachithei akha sāuke. Ashama kashok vak kayāng chili haimida lei chiya, Sangkharakthei Cham jida lei. Hi semlaga, chili haimisāra ayarli. Chieina hi khiwuivang khala jiakhava Ukhrul Ministry camp wui vang eina hi ngachonmikhavai kapo sāda hi yorda khalei kasāna. Camp hi 30th January to 2nd February 2025 li sākida leiya, chieina camp hiwui vang khangachon sāda mi katongana khuimi khavai sāsa, hi rupees 130 eina yormira. Chieina katongana khuimi khavai sāsa. Chieina ngasoda ground hiwui eina shokkhavā right side chili, camp hiwui eina shokkhavā right side chili photo booth leida leiya. Chieina sāpaikha katongala vākap khavai sālāksa. Chi frame eina ngasoda mikida leiya. Chieina katongana gathering hili rāya kajiwui, third triennial gathering hili rāya kajiwui memory sāda khuiung khavai sāsa. Photo kapkahai chi photo mang mi chi nimniang, frame chanlaga mathāda semlaga mi chi kasāna. Chieina katongana kapkhui khavai sāsa kaji chi chitheimilishitda lei. Chieina ngasoda ishi rāzang kahaiya units kaikhava mahāngzāmana da shāyang, chieina nathum mahāngzāngaiakhava local hili kashakazāla yormida leiya, kashakazā hotel la leida leiya, chieina nathumna chila visit sāmipaira kaji chi hānglishitda leiya, kashakazāla mathāda hāngmihaida leiya, local shoklāk eina hānghaida leiya yang, chieina please do visit, okay? So arui atam hi result declaration wui vang judges bingli mida leiya, atam khuimipaira. Alright, laa akha sālākhaosa jida leiya. Chieina laa akha sālākhaosa chithākha. 510, verse 1 and chorus hi sākhavai sāhaosa. Verse 1, chorus, then verse 1, please. Ishi debate wui judges bingli ningshinaiye, athum hi matik chālāk kahai mi sāra. Arui debate ithumna nganāngarumhaira, interesting sālāk eina athumna kahāng chi katonga mashung jina. Inala machuk mamānlaga athum hi nganāmānlaga khanini hi mashung jina wo. Manglārin reisang ngasaksa, mashaishi ngasaksa jiakhava, ava avāwui role la kha kasang papamwui naongarāwuila zanglāka da ina machukkhui jina. Speaker akha sāda iwui note haikhangaiva, ithum ina atam yangmamanlaga, speaker kachivali minute 3 hi khamina. Matui katheiya china points tharukla mirarda leida, mishapda khaleina da. Tapkhameibing china points kathum matili lāngda mamikharar. Ithumwui atam hi Varivarana ngatei ngarok, ngatei ngateida retsangmiser kahaina wo. Ava avā akha sādala, naongarā akha sādala, ithumwui atam hi matheirarmana. Shilāk kahai atam hili thangmeilāk eina Varivarawui thangmet chieina shichinakha ithum ot tarākha sākhuirara kaji ina shitsang kajina. Ava avā akha sāda ila nao kathum leikahaina. Hi, i ava akha sālaga ina machukkakhuiva, ya, atam hi iwui naongarāli seihā sāsangkhami hi kayākha darkar sākhala kaji ina machukkhui jina. Kasāng khareiliva kathāsi, iwui atam kharom kazatli naongarāli seihā sākhamila malai chitla. Laga arama ung chungkhayang atam tharan, ya, seihā masāmithura yang de, kānthuikahai chi mahanung chi. Chieina aja rāzangda khalei saikora ithumwui roles leiya. Ava avāna naongarā phangā chili ngaraichāda hāngsāla, kathumna mathāsek eina ringsārala, khanina yonkahaila lei kho. Ngaraichāda tammisāla, naongarā ithumbingla ava avāna hāngchitheida khalei chi, shikhui kathei ithumwui wuklung eina kaphā hi darkar sālāka kaji chi hāngngaiya. Atam hi aman saklāka kaji machukkhui ngasakta, ithum saikora vang phaningkhui khavai sāsa. Ina points bing hi khare sāda hāngta sāraoka. Mover wui first eina hānghaoka. Mover wui serial wise eina hānglaga points bing hi hāngtaoka. Mover wui serial number 1 na 224. Serial number 2, mover wui mang kho hi aruiva. Serial number 2 na 207, 3 marāthura ishiwui hi. 4 na 230, 5 na 216, 6 na 220, 7 na 236, 8 na 204.5. Serial number 9, mover wui serial number 9, 249. China mover wui kho. Ara opposition wuina, serial number 1 na 227, serial number 2 na 248, serial number 3 na 215, serial number 4 na 242, serial number 5 na 244, serial number 6 na 222, serial number 7 na ala 222, serial number 8 na 219, serial number 9 na 205. Chieina ara ishiwui first position hi mover wui serial number 9, 249 khuilaga ana first khuihaira. Secondly, second position hina ishi opposition wui serial number 2 ana 248 khuilaga second khuihaira. Third hina latluida ishi opposition wuina serial number 5, 244 ana third khuikahaina. Participate sāmikahai nathum saikorali ningshinaira, ningyāng unglāk eina nganākhuiya, Varena somiranu. All right. Ningshilāk haira ishiwui speaker li. Kala result la ningyāng unglāk haira da shitsangai. Kathā, yarui, ningyāng maung. Kathā ya? All right. Ringphāhaira, result chiwui vang. Arui ithumna prize distribution khuikhavai sāsa. Chieina atam hi arui hi ishiwui convener li, Dr. Siramli mida leiya. Chieina atam kakhuimipaira. Functionaries bingli atam khami vang ningshi tarākha mida leiya. Kala ajawui prize distribution hi mahaophokranglakha, aja ngashunwui debate li participate sāmikahai participant katongalila ningshi tarākha mida leiya. Kala ithumwui debate speaker sāmida khalei, kala debate judges sāmida khalei, ashi matilila ishi PYF wui shong eina ningshi tarākha phongshokda leiya. Kala ajawui prize distribution hi mahaophokranglakha hithāda hāngngaiya. Aja debate wui vangda prizes, debate wui vang prize sponsor sāmida khalei hi, first prize sponsor sāmida khalei hi AC Paoshim Khangkhui Khunnawui eina ana first prize 10,000 hi ana sponsor sākhamina. Second prize na Khanrin K Shimray, Kalhangwui eina, ana second prize hi 7,000 sponsor sākhamina. Kala third prize hina Ramayo K Shimra, Phungyowui eina, ana third prize 5,000 hithāda sāda ashi kathumna debate wui vang prizes bing hi sponsor sāmida khaleina. Chiwui vang athumwui vangla ningshi sāda athumna hili ithumwui kazip hili rāda leiakha nathumwui apamwui chieina akashida khanganingkāmilu, nathumlila acknowledge sāngaida leiya. Okay, marāda leiakha athum katongali ningshi sāda athum katongawui vang akashida pāng kaphemi yaosa, donor sāmikahaibing yang. Okay. Ara ithumna prize distribution wui atam khuihaosa, chieina hiwui pāngran hi ithumwui local hiwui pastor Reverend K Benedict na hi shong rālaga pāngran kasā miranu, chieina ithumwui arui ishiwui debate speaker na result declare sāmikahaiwui athishurda first prize wui vang serial number 9 na mangā shong rālaga first prize chi kharā khuimiranu ishi pastor wui eina. Yaruina pāng phemisa. Kala ana chi mida leilaga ithumwui serial number 2 china second, serial number 5 na third athumnala thāda ready kasāmilu kaji chi pongaida leiya. First prize, Vareithem AC Khangkhui Phungthar. Mover, mover. Second na. Okay, last na. Mover. The hi mover kuni lei yang. First mover na, second. Aruiwui chi excuse sāmilu. First prize hi mover wui shong einanei, serial number 9. Ma, paira. Ma. Yeah, yeah. Ina pāda mi, okay. First hi Vareithem AC, mover wuinei, ana Khangkhui Phungthar. Second goes to Ngaran Semkhutai, Khangkhui Phungthar, from the opposition party. The third goes to HA Rintharwan, from the opposition party, from Phungyo Baptist Church. Saikorali ningshinai. Ringphālāka, prize distribution khuikāmi kahai chiwui vang. Ara ithumna khangachang vak mai ngareikhavai sāhaosa. Khangachang closing hymn hi ithumna choir number 385 hi sāngarumsa. Ithum katongana khayākashi eina nganingkālaga sāngarumkhavai sāra. Chiwui thili closing prayer hi Themyo Vashum, PYS Chairman, New Kharasom Baptist Church na khuikāmiranu. Kala chiwui thili ithum katongana group activity vang mai ngareikhavai sāra. Khipāna shim mungmihaila chili shokkhavai sāsa. chingri eina pammiseilu. Seihā sāsa. Mikumowui mirin singkhamiya ithum saikorawui Kasā Akhava Varivara, zimiksho kathar, mirin kathar khuirākhami eina ngasoda, hikathā phākhamataiya atam samphang khangasakwui vang Avara nali masotla khayāla midalei. Mikumo morei pamli rāokthuihaokida Avara, zimiksho hiwui lungli sāyon kahai, matuiyon kahai saikora chila Avara nana pheomilu, kala mavākashung mavākapai leisālala Avara nana chipemsangmilu da chiwui vangna seihā sādalei. Kala zimikshowui lungli khamathā otsak sākahai chila Avara nawui wungram tekmatei ngasakmilu. Program hiva Avara mikumona kasemni kha ungshung khangasak hi Avara nanana. Kakathuma Trainer Catering manglāwui zatkhang rungkhami eina ngasoda rāzang kahai mifa kachivali Avara phasāla manglāla kathao kachir samphanglaga ungshap khavai, kala nana sāngasak khangai, nana zatngasak khangaiwui lungli ringvāshap khavai, shurshap khavai, Avara nana sokhami chi atam kachida tāshungmilu da chiwui vang seihā sādalei kho. Kala ngashunwui service la Avara nana chingri eina rāhaophokda chingri eina kupsang khangasakwui vang Avara nali ningshiya. Zatvākida khalei program saikoralila Avara nana sokhami chi tāshungmichingda, kazat kakar kachivali Avara nana reimi naomichinglu da chiwui vang seihā sādalei. Kala Avara ithumna apam hiwui eina ngathanwuike, kazat kakar kachivali Avara nana sokhami chi atam kachida tāshungmichinglu da moreiwui vang ngatangkhui khamiya Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen.